Góðan daginn, þetta er Salmer Gísladóttir og í þessari leksju þá ætla ég að kynna fyrir þér myndgerðarforritið og kvikmyndaforritið Movie Maker sem við getum notað til þess að búa til kvikmynd eða videoklipp úr ljósmyndum og myndskeiðum sem við tökum upp í, úr stafrænum myndavélum eða videovélum. Og í þessari leksju þá ætla ég að fara í gegnum forritið og hvernig við tökum tólmyndir, það eru þessar tólmyndir sem að þú sér þarna á skjánum og við setjum tónlist undir og vistum það sem MP4 vídeo og skrá sem er svona sá staðan sem er að ryðja sér til úms á netinu. En hér er mynd, skjámynd af umhverfinu í Windows Movie Maker 2012. Og þetta er forrit sem eftir að hlaða niður ókeypist á netinu og það er hægt að fá þá á íslensku en það gengur eingöngu fyrir Windows 7 og nýrra stýrikerfi og er eingöngu til á PC-vélar. Og ég ætla að fara í gegnum hvernig ég tek inn 12 myndir og eins og þú sérð þarna fyrir ofan þá eru nokkri valmöguleikar. Í umhverjunu og það er hérna fyrst, það er hérna svona skrá, hvernig við opnum skrá er alltaf hérna fremst, síðan er heim og það erum við oftast með stillt á og síðan eru teiknimyndir, myndbrellur, verkefni, skoða og breyta og við skulum fara í gegnum þetta allt. Og nú hef ég ræst upp Windows Movie Maker 2012. Og ég ætla að bæta við og setja inn 12 myndir og ég er búin að setja þessar myndir allar í sérstaka möppu og það er eitt sem að mér finnst gott að athuga þegar maður er að vinna með svona efni er að láta allt hljóðefni og allt myndefni sem að tilheyrir ákveðinni kvikmynd sem við erum að vinna að láta allt verið í sömu möppunni allavega til að byrja með. En ég ætla að bæta við þessu ljósmyndum, 12 ljósmyndum og þá get ég annarkvort farið hérna. Ég smelti hér til að fletta í myndskeiðum og myndum eða ég get farið þarna efst upp í það sem stendur bæta við myndskeiðum og ljósmyndum. Ég smelti hérna og hér eru, það eru hérna þessar 12 myndir, ég get tekið bara allar inn í einu. Ég ætla að taka þessar 12 og ég segi hérna open. Og þá sjáum við að það eru komnar, hér er ég með stóran glugga og ég get spilað þetta, smelt hérna á spila eða ég get dregið hérna áfram og séð hvernig þetta muni spilast. En svo hérna og sjáum við að þetta eru sem 12 myndir og ég get smelt á eina mynd og þá kemur blár rammi í kringum hana og þá er hún valin hverju sinni. En svo til dæmis ef ég vildi hafa þessa mynd hérna í byrjun, þá geti ég tekið hann og flutt hana. Ég vildi hafa þessa í byrjun og síðan myndi ég kannski vilja hafa þessa hérna og þessa hérna í endirinn. Þannig að ég get raðað myndunum svona upp og það sem að ég ætla að svo að fara í er að sjáði, ég myndi vilja byrja svona en mér langar til þess að láta stelpuna snúa í hin áttina. Þá ætla ég bara strax að fara í hérna uppi það sem að stendur myndbrellur. Og þar eru svona ýmislegt sem ég get gert og þið sjáði að þetta lítur alltaf leið og ég færi bara örina yfir þá breytist þetta. Og svo get ég fara hérna niður og fengið meiri valkosti og einn valkosturinn er spegla. Og þá get ég spegla myndina þá snýr hún í þess átt. Og þetta er svona dæmi mynd brellur. Og ég ætla að fara svo hérna í breyta í valkostunum efst uppi og ég með fyrstu myndina valda og þá sé ég að hún er 7 sekúndur tímalengdin sem hún spilast. Þannig að samtals er hver er 7 sekúndur, þannig að samtals er 12 myndir, það er 1 mínúta og 10 sekúndur. En ef ég breyti hérna, til dæmis læta hana bara vera 3 sekúndur, þá
þá sjáum það að það breytist að nens. Ég gæti valið þar allar. Þannig að ég gæti bara, ef ég vildi breyta þeim öllum í 3 sekúndur svona með ég að vinna, þá sem sagt held ég bara nöð sýft og vel allar sem ég vil breyta, þá er hver mynd bara 3 sekúndur að spilast. Og þá þetta ekki nema 30 sekúndur. Sjáði að ef ég byrja að spila þetta, þá var sem 3 sekúndur og svo kemur næsta mynd. Og ég sé alltaf hérna í stóra glugganum hvernig myndin lítur út. En það sem ég ætla að fara í núna er hvernig við setjum svona teiknimyndir ákveðan hvernig myndirnar, skiptingarnar eru á milli myndanum, hvernig það koma inn og hvernig það fara út. Og ég ætla að velja mynd nummer 2, en þess að það aðeins öðruvísi með mynd nummer 1 og mynd nummer 2. Og ég ætla að fara henni í teiknimyndir. Og þá sjáum við að það eru svona 2 valkostur hérna, annars vegar það sem er kallar umbreytingar og þar eru svona klippingar á milli, hvernig skiptingin er á milli mynda. Og ég get síðan það ef að ég fer hér á, til dæmis ef ég myndi vilja láta myndina hérna leysast upp, ef ég vildi láta hana fara svona, ég vildi láta hverja mynd skipta svona. Og ég mæli nú ekki með það og ég vilja láta það flettast svona myndirnar hver á annari. Og það er ekki gott að maður að segja sögu, kannski láta að vera mjög áberandi hvernig skiptingarnar eru. Nefn að það passi. Og síðan er hérna mjúk skipting, það sem að myndin kemur svona og næsta mynd kemur svo eftir. Og ef ég ætlaði til dæmis að fara hérna og velja mjúku skiptinguna, sem að stendur bíó, hérna, og þá geti ég sagt, ég með þetta valið á þessa hérna, svo geti ég sagt nota á allt. Og þá verða þannig að þegar ég sjá það, þá feitast inn, þá hverfur ekki alveg myndin, heldur svona mýkri skil á milli, hvað hver mynd kemur. Og ég get, ef mér finnst þægilegra, þá get ég unnið með þetta svona, stækka þetta. Svona ef ég vil sjá þetta aðeins stærra. Og þetta var svona bara eitt dæmi hvernig ég læt skiptingarna vera á milli myndana. En svo er það þannig að inn í hverju mynd þá getur verið svona mismunandi hlutir og sem ég vildi leggja áherslu á. Ég vil búa til einhverja svona hreyfingu í myndinni, eins og til dæmis hérna fyrstu myndina, þá væri kannski hreyfing sem væri í áttina frá vinstri til hægri. Og þá get ég valið hérna hliðrun og aðdráttur og þá væri þá hliðrun eingöngu og þá væri þessi hliðrun sem ég myndi vilja. Það sem þetta hliðra svona og sjáðu hvernig þetta kemur út þá þegar myndin fyrsta myndin byrjar að þá hliðrast hún svona. Og síðan geti ég gert, segjum mynd nummer 2, að þá myndi ég vilja kannski leggja áherslu á blómið, það var öðruvísi, það var svona aðdrátt, eða zooma inn og þá hugsalega zooma inn í þess átt. Og þriðja myndin, þá ég þarf að fara aðeins lengra því að ég hefði kannski átt til að sjá hvernig þetta kemur og þá myndi ég vilja zooma hérna inn á það sem hann er að smíða, þetta er verið að smíða, kopargerð. Og þá myndi ég fara hérna í hliðrun og aðdráttur og þetta er aðdráttur að zooma inn sem ég ætla að gera. Og ég get farið svona með bendilinn yfir og séð hvað vil ég hafa, hvernig vil ég hafa þetta. Vil ég hafa þetta svona til dæmis. Og þannig geti ég svona sett. Og ég geti sett nota á allt eða þá valið margar í einu. Segjum að ég ætla að velja bara svona til að flýta aðeins fyrir mig, þá ætla ég að velja allar hérna. Það er svona kannski skemmtilega að gera þetta og sitt hverja myndina. Og svo get ég að spila þessa mynd og skoða alltaf hvernig þetta lítur út. Og þið sjáðu að það koma svona myndirnar út og inn.
Og það kom til dæmis ekkert eða lítið á þessa mynd. Ég hef til dæmis vilja að zooma inn hérna á þessa. Þannig ég ætla að breyta því og setja svona aðdráttur hérna. Og þetta svolítið svona kannski ljótt að hafa þér allar í eins. Þannig að ég myndi vilja, ég var eiginlega að fara til þess að sjá að ég myndi til dæmis vilja að það kæmi aðeins mismunandi. Og ég get sem að spila þetta og séð hvernig þetta lítur út. Ég hef valið svona alltaf eins. Ég fengi svona aðeins meiri líf í þetta ef ég hefði svona mismunandi. Og ég reyna að segja sögu með myndunum, til dæmis læt stelpuna þegar að byrja, þá zoomar hún í þessa átt. Sömu áttina eins og myndin að fara í. Og á meðan hérna konan sem að horfa í þessa átt, að þá hreyfingin í sömu átt eins og hún að horfa. Og svo kemur næsta myndin. Jæja, nú næsta á dagskránni og það að setja inn tónlist undir myndirnar. Og ég ætla að bæta við tónlist og það þessi tónlist hérna. Og sjáuði, ég er hérna með, ef ég fer hérna í skoða, þá hérna eitt atrið sem heitir bylgjumunstur. Ef ég smelli á það, þá sést ekki hvernig tónlistin kemur upp og niður, hversu há og niður eða væri tal. Ef ég myndi smelli á þetta bylgjumunstur og meira sér að smelli á hérna meiri aðdrátt, þannig við sagði þetta aðeins derna, þá get ég séð til dæmis að þetta tónlistarmyndband sem ég með hérna, að það ekkert talað hérna undir alveg byrjun. Þannig að þetta að hafa þetta stillt á bylgjumunstur, smella hérna þetta, það gerir mér kleift að klippa hljóðið. En svo ég til dæmis vildi láta hljóðið byrja hérna, ég vildi klippa út þetta hljóða sem bara þögn. Þannig byrjun á þessu hljóð, þessu lagi sem ég valdi hérna. Og ég valdi lag með Creative Commons höfundarétti, þess að ég var lag sem ég mátti nota og myndirnar eru líka með þannig höfundarleyfi. Og ég ætla að fara hérna, þegar ég ætla að fara hérna í heim, hérna í tónlistaverkfæri, þess að það kom valkostur hérna tónlistaverkfæri og nú er ég með þetta strik hérna, ég með þetta valið á staðinum það sem að tónlistin byrjar. Það bara eigi lengi tónlist hérna. Þetta bara eitthvað þögn á tónlistar. Þannig að ég ætla að klippa til þessi hljóðskrá eða skipta henni í tvennt. Þá passa ég að hún sé valin, ekki myndirnar og ég smelli hún af skipta. Og þá skiptist hún út í tvennt, þennan part og svo það sem eftir Og ég smelli á partin sem ég vil losa mig við. Og þar smelli ég á delete-takkan. Og þá ég búin að hérna, þurrka út tónlistina, þögnina sem var í byrjun á þessu tónlistar skrá sem ég var með. En nú langar mig líka til þess að vera svona eins og fólk gerir oft þar í vítómyndum að það lætur tónlistina byrja lága og koma þess hærri. Og ég get gert það í valkostunum hérna undir tónlistaverkværi, þá get ég sagt skýrast inn og það valið á ekkert og ég get látið að fara hægt, þá fer hún svona hægt inn og ég geti líka í endirinn sagt dofna út, þar get ég látið að líka dofna út hægt, þá svona lækkar tónlistin, þá hækkar hún smán saman þegar hún kemur inn og svo lækkar hún þegar hún fer út. Og það sem ég ætla að gera næst að ég ætla að vista þetta á tvennskona formi, bæði verkefni sjálft og síðan vídóið. Og ég vista hérna, ég fer hérna í Movie Maker og fer í vista verkefni sem.
Og þá það sjálfgefið að þetta vistast í videos undir my videos og ég að vista þetta sem, ég ætla að kalla þetta bara sveita markaður einn, þegar ég ætla að gera aðra svona og þá vistast sjálf klippingin. Ég ekki að vista þetta sem kvikmynd, heldur ég að vista svona verkefnisskrá sem segir að það sé þessa tólmyndir og það sé þessi tónlist undir og þegar ef ég opna svo þessa skrá seinna og ég hef ekkert breytti hvað myndirnar eru þá get ég haldið áfram og kannski lengt að ein myndin ætti að taka lengri tíma og svo framvegis og að vera með einhverjum öðrum myndbrellum og ég segi save hérna og það sem að ég ætla að gera næst að vista þetta sem kvikmynd og þá segi ég vista kvikmynd vista kvikmynd og ég vil bara ráðlagt fyrir þetta verk og já, aðeins að því að þetta var æfingaverkefni að þetta ráðlagt fyrir þetta verk að vista þetta í sem háskerpu gæðum í 1920 sinum 1080 og fyrir breiðband en ég ætla að vista þetta bara fyrir YouTube sem ekki eins mikil gæði, ég ætla að segja bara núna að þetta svona æfingja og ég get valið á hvaða formi, margs konar form eitt af þess að ætti að vera YouTube hérna og þá vistast þetta sem YouTube skrá sem ég get sent bara beintin á YouTube skrá sem á forminu MP4 og þetta svona staðall af því sem ég ætla að nota á netinu og ég segi save Og þá búið að spila og búið að búa til videóskrá og ég get spilað hana eða ég að smella hérna og spila og séð hvernig hún lítur út og ég ætla að taka hljóðnumann úr sambandi hérna svo ég heyri þetta aðeins geti sagt hérna að spila og þá ræsir hún bara upp reynda vitlu sem spilar hjá mér af því að ég var ekki með sjálfgefið að vera Windows Movie Maker en það alltaf að spila þetta á þessum spilara og svo framvegis já og nú skulum við fara í gegnum þar sem að var í þessari lexíu við hlóðum með nokkrum myndum og fórum yfir valkostina í Movie Maker svona og ákveðum röðmyndana og breyttum því hver birtist lengi og prófum að spegla eina mynd snúinni við þannig að hún sneri aðra átt og við fórum í hvernig myndirnar koma inn og fara út hvernig skiptingin á milli myndana og við áttum reyndar eftir að gera eitt og setja texta inn á mynd og hreyfing á texta en við fórum í að hlaða tónlist undir mynd og klippa til tónlist og við vistum verkefnið og við vistum kvikmyndina en ég hafði glemt að fara hérna í tónlistina og ég ætla að bæta því við núna það sem ég hafði glemt að gera var ekki reynda tónlist heldur að setja inn texta ef ég smelli hérna á heim og ég á fyrstu glærinni og hérna ætla ég að setja ykkur texta á þessa mynd ég ætla að setja textan sveitamarkaður Ég ætla að setja sem skýringatexti, ég smelli inn á skýringatexti og þá skrifa ég sveita markaður í Stokkólmi til dæmis og færi þetta þar sem ég vil, segir mig vilja færi þetta svona og ég gæti líka að stækka þetta, smelti hérna að stækka, ég ætla bara að hafa þetta svolítið stórt af því það alveg nóg
skil minka þetta vera lítið svona og svo, þá getur valið líka hvernig textin hreyfist og ég geti til dæmis valið hérna bíó hvernig hreyf, og sjáum hvernig það kemur út og ef mér líkar það ekki þá geti farið hérna aftur í textan og valið eitthvað annað til dæmis þetta hérna Ég veist að það flottara. Þá kemur það svona. Og ég get alltaf færi á breytt þessu. Ég vil að fá textan inn. Þennan texta vil ég fá kannski hérna fyrir neðan, hér. Og þá lítur hann svona út. Og síðan, ef ég ætla búin að gera breytingu, þá ætla ég að vista, þá segi ég bara vista kvikmynd. Og sem YouTube og vist þetta bara ofan í sömu skrána og það tekur alltaf svolítið tíma þannig að það eins gott að, en það tekur ekkit mikið tíma að vista keyrsluskrána sjálfa. Og nú eftir hverja breytingu þá þarf ég að vista bæði verkefnaskrána og eða það sem ég kallaði keisluskrá líka, það svona þessi vinsluskrá og ég þarf líka vista MP4 skrána, kvikmyndina sjálfa og ég ætla aðeins að fara í gegnum af Já, þetta sem sagt Windows Movie Maker 2012 og Þetta sem sagt, nokkra myndir og það ein upptaka og eitt PDF-skjal og þetta gefið út með CC-leyfi.